Dawno temu, nocną porą, diabeł młody przetując dla przygody, ujrzał w dole ognisk płomień. Ciekawiony tym widokiem, zyrga bliżej, czarcim okiem. Lipo jego bystre, złe, widzi wszystko to, co chce. Wieczna góra okazała las dębowy, pełen ludzi, śmichu, gwaru i złaczaru. Chyla dusz do pokuszenia, niemożliwe do zliczenia. Ducha wira moja będzie! Tak pomyślał i w te pędy znalazł wąwóz, a w nim jamę. Tu zamieszkam, tu zostanę. Rankiem widok go zachwycił. Dęby stare, rozłożyste. Dobre miejsce, bardzo bystre. Diabeł młody, bandzioch pusty. Czas się udać na rozpusty. Więc poleciał do miasteczka, gdzie brykała kotwa i kolba. W Kazimierzu tak się żyło i robiło, i bawiło. Czart szczęśliwy nie chciał jechać. Jugać zaczął i podjudzać. Dnia pewnego w okolicy spotkał kura na ulicy. Ten wyglądał smakowicie, coś pysznego ponad życie. Połknął szybko zachwycony, od tej pory tylko one. Kuca kazimierski kur i kura, chowa się gdzie tylko może, ale czort ma bandziach duży, nie uchowa się od kurzy. Ostał się już tylko stary, mądry kogut ponad miarę. I w zakonie ma schronienie, a czort szuka niestrudzenie. Coraz częściej z jamy znika, na koguta wszędzie czyha. Ojciec z braćmi w tej to chwili jamę jego poświęcili. Nie ma kura, nie ma jamy. Okoliczne pola, lasy. To przez braci wszystko stracił. Zyrka diabeł dookoła. To już koniec. Taka dola. I zły leci gdzieś daleko. Znaleźć miejsce hen za rzeką. Aby już się tak nie stało i złe już nie przyleciało. Każdy piecze tu koguty, z mąki drożdży i legendy. Zachwalając zakon wszędzie.